Permisi. Iya. Ya, ini sanggarnya Bapak Cepi, Lah benar? Bener. Nih, Angel ya? Iya, betul. Nah, Betul. bener. Iya. Lah, Iya. iya nih Bapak nih. Saya nyari-nyari dari tadi kelimpungan nggak? Lah, nanya di depan Iya, juga bener. Pada tahu. Lah, Iya, buset. iya. Lah sini deh. Aduh, bagaimana ya? Aduh, kita jadi bingung lah. Lah begini lah keadaannya. Iya, nggak apa-apa, Mbak. Ah, nggak apa-apa ya? Oh, iya. Nah, saya butuh palang pintu, Be. Palang pintu sama tarian, Iya. sama lenong. Oh, iya. Saya terima beres aja ya, Be Oh, ya. siap. Si DP aja ya, Oh, Be. oh iya. Makasih banyak ya, Be. Iya, iya. Kalau gitu saya pamit pulang dulu ya, Be ya. Oh, iya, Neng. Oh. Ah, makasih ya, Iya, Be. iya. Makasih banyak. Makasih, Jangan lupa oh. tanggal 8 ya, Be Udah ya. pasti itu Iya, ya. siap. Oh. Pamit ya, Be. Ya, hati-hati ya. Iya. Ini baru. Telepon penari dulu dah. 8. Halo, Assalamualaikum. Nah, Cang, gini Cang. Iya. Anak-anak ada? Eh, bagus lah. Cang, gini. Gue udah dapat perskot, ya. Tolong lihat anak palang pintu. Tampil besok dah. Tanggal 8. Eh, Babe. Dari mana lo? Habis main, Be. Ngelayap aja, sanggar siapa ngurus? Lah, bodo amat. Jangan bilang bodoh dong. Enak aja. Nah, misalnya bagaimana, Be? Kita kan pengen main, Be. Lu kan anak gue. Lu gue arepin berdua lu bisa nerusin. Bagaimana sih urusannya nih? Ya, habis gimana, Be? Ya kan pengen main. Main aja lu. Ah, Amplop tuh, Be. ah hijau aja lu mampus. Sono, sono. Nggak usah udah. Sono. Ah, bodo amat. Nggak yang laki, nggak yang perempuan sampai ini. Ah, kagak ada pikirannya tuh berdua. Nih kita ngadu ke Babe dulu nih. Kenapa? Oh, no, si Ucup tidur mulu no. Iya, si Ucup tidur mulu. Tidur banget ya. Eh, dah, ke sana. Yuk. Anak dua kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Sehat, Mbak? Apa nih? Sehat. Ada apa? Ada apa? Eh, teman Ucup ini. Lah ya kenapa? Babe anaknya tidur mulu. Lu kenapa nggak bangun sih Ucup? Kan tahu sendiri Babe. Dia galak orangnya, Be. Iya, Makanya Bang. orang. Galak. Lu percuma pakai gelang baru, lu takut pakai begitu. Bukan juga takut, kita takut disembur. Ya, Dia kalau nyembur keluar asap. Di mana lu sekarang? Ada di Ada belakang di lu. tidur no. Ya, ntar gua ke situ dah. Ya. Iya dah. Ya, Pak ya. Ya. Kita tidur dulu, ya. Ah, Ya. makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Wah. Nah, dari mana lu, Cuk? Bangun tidur. Saung. Lah, lu bukan bantuin gue lu. Ini sanggar siapa yang jalanin? Kan ada enyak, Be. Nyak lu lagi ngaji. Gimana sih lu? Ah, berdua mau mancing. Mancing dong. Lah, ini bagaimana punya anak? Yang aku baru datang pulang, pergi lagi. Sekarang bangun tidur mau mancing. Astagfirullahaladzim, kebangetan tuh anak bener-bener ada. Ah. Oh iya, Acan mana ya? Wah, Acan gue nyari Acan nih. Waduh, gue udah megang perskot nih. Aduh. Aduh. Hup. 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 Astagfirullahaladzim. Cang, Cang. Lu kenapa latihan di sini? Lah kan di sana sempit, Be. Lalu kenapa berdua? Itu dia, Be. Kalau latihan jarang datang. Ada susah, Be. Aduh, nih dengerin nih. Gue dapat perskot. Hah? Alhamdulillah. Nah, iya, makanya ini kenapa lu tinggal berdua? Di tanggal 8 nih masalahnya. Oh, ada job. Lah kan lu bilang. Kirain mau job orang beli rumah, beli tanah. Ah, lu sih makalan gitu nanya. Eh, bener tanggal 8. Mana lagi? Teman-teman mana coba? Ada kita panggil dah ya, ntar ya. Ntar saya panggil dah. Iya kalau masalah duit mah cepet pasti pada ya. Oh iya, kalau Iya. setiap job pasti cepet datang. Ini nih masalahnya bukan begitunya, kita tanggung jawab dong. Lah kan biasanya si Ucup tuh yang manggil-manggil anak-anak. Ah, Ucup nggak bisa diandelin. Gue mah percaya sama lu. Dia bawa dirinya lu kagak bisa. Ah. Eh, Cang nggak bisa. Gue ngandelin lu berdua nih. Hah? Lu kan yang lebih paham soal kesenian Betawi nih. Bagaimana sih? Dia bawa dirinya susah. Jalannya makan tidur doang. Itu dia. Dibangunin dia marah. Makanya gue percaya sama lu berdua. Hah? Ya, atur ya. Besok Iya, ya. iya, deh, yuk, yuk. Orang mau mancing, disuruh ngurusin sanggar. Enak aja. Apa? Apa? Ini ada joki kita nih. Ya kan? Lu ngomong pelan banget, kencang dikit apa? Lah, emang kita ngomongnya begini. Ada job di mana? Job kita tuh bikin ondel-ondel. Maksud lu, gua nggak ngerti nih. Maksudnya kok job bikin ondel-ondel gimana sih? Iya, bikin ondel-ondel dulu nih. Ntar kita sewain lagi. Bikin ondel-ondel disewain gimana? Maksudnya gua nggak ngerti. Gua kan nggak bisa bikin ondel-ondel. Dapat duit. Ya dapat duitnya gimana? Oh, banyak dah. Disewain gitu? Iya. Ntar ada. Tadi sama siapa aja, Bang? Asep, Asep, Ucok, Cok, Mayanto. Mayanto. Ah, maksud lu disewain buat apaan? Buat ngamen. Buat ngamen. Iya. Terus gua dapet duit gitu? Banyak ntar duitnya kita kumpulin. Ah, yang bener lu. Bener, Bang. Tapi jangan sampai ketahuan babe ya. Siap. Ya, Iya betul bang. ya. Jadi gua kalau mancing tinggal nadangin doang. Iya betul bang. Tapi lu jangan ngomong sama babe gue ya, ya. Pokoknya gue dapet duit banyak, ya. Udah, sekarang yuk kita ke sono yuk. Babe nggak ada. Oke, ke sono. Ayo. Hitam. Ada di muka jelas kelihatan. Gue punya silat bukan buat berantem, tapi buat ngejaga suatu kehormatan. Pici gua warnanya hitam makanya dipaksa karena nggak muat. Gua paling benci yang namanya berantem, tapi kalau lu paksa, apa berbuat? Oh, set. Cang. Jadi, Cang, besok ya. Iya pokoknya siap. Ini juga Bang Jantuk baru datang. Jantuk lu besok ikut ya. Lah, bukan sebulan lagi. Lah, besok enak aja lu gimana sih, Cang, jelasinnya? Udah dong bilangin, cuma salah paham. Kita bilang besok ada job, palang udah, nggak pintu apa-apa. tanggal 8. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ya udah Ngumpulin siap orang deh. aja siap saya mah. Tuh. Ini gini nih ngomong ya, base camp udah gue sewain semua tuh. Udah? Lah iya. Alhamdulillah dah. Makanya jangan sampai gagal nih. Besok mesti kita tampil. Ya. Siap, siap, siap. Ah, ya udah. Gue pamit dulu ya. Ah. Udah, istirahat capek ya. Ayo, sekalian ngopi dulu. Ngopi, ngopi ya. Ya, ngopinya di mana? Sini, sini. Itu pojok. Ya, ayo dah. Ah, mana lagi yang narinya nih? Lakuan Bang, kita menungguin dari tadi nih. Udah lama banget datangnya. Namanya anak ABG mah susah. Sekarang mah diatur. Yang tanggung jawab lu nih ya. Besok udah mau tampil. Bagaimana? Lu cuma berdua. Ah, udah ini saya menungguin dari tadi. Jangan bilang au au. Ini udah dapet first score Ya kita. Allah Bang, bener Bang. Makasih. Makasih banget, Bang, itu udah dapet skotnya, Mak. Lah iya, tenang aja. Lah iya itu ya. Dah. Lah, ijo lu kalau ngeliat pesekot dah. Iya emang, yang ngarepin emang begitu. Tenang, lu ntar semua udah gue bayarin semua ya. Ya boleh. Ya. Oh, iya Pak ya. Jangan sampai enggak nih, yang cakep dah. Iya, ntar saya. Pak tinggal besok nih gitu. Lah, kostum saya kayak gimana ntar ini? Udah ntar gue bayarin. Kostum saya sih ada, Be, cuman pada rusak no, pada kagak beres no, nggak jelek semua. Ya. Iya. Dengerin nih, ntar gue sewain, gue udah megang persekotnya, udah tenang aja ya. Bener nih. Lah beneran. Lah iya, jangan Cuma gue bohong ya. sewain, lu ntar nih, gue ingetin lagi, gue potong nih, dapat duitnya ntar. Ya. Iya, terserah Lah dah. buat Pak bayar ini. Ya, udah ya. Iya. Ah. Lucu, Ada aja lagi. Be, nyalain aja gua. nyalain. Anakan yang seperti be. Aduh, be. Pakai teriak lu diem aja, jangan sampai tahu babe tahu. Kalau babe nanya Diem gimana? aja, diem. Iya dah. Be, babe. Ada apa? Hah? Tuh Bang Ucup, bonyok. Kenapa kok bisa bonyok? Nggak tahu, tadi ketemu saya di sono. Ah, lu gimana? Kok bisa nggak tahu? No, Be. Ya Allah, Ucup. Lu kenapa, Ucup? Ya Allah. Anak gua. Kenapa anak gua? Lah gua kagak tahu. Lu apain anak gua? Lah buset, gua udah tahu. No laporan itu sembarangan aja. Masa gua yang disalahin? Emang lu mulu kelakuannya? Astagfirullah, itu dia yang laporan. Ya Allah, tang. Astagfirullahaladzim. Lu emang lu mulu emang lu. Gimana sih ceritanya dah? Bagaimana sih? Bagaimana? Nih tuh, Be. Ya Allah, Ucup. Lu kenapa? Ada apain? Ini dia emang. Lu bagaimana sih anak gua diginiin aja Nanya tuh? dulu sebentar. Kenapa nih Nggak usah gara-gara ditanya, emang kelakuan lu mulu. Ya Allah, Cup, lu muka lu begini. Astagfirullahaladzim. Lu Kenapa nih, Cup? Sama siapa lu, Cup? Lagian nih anak gua sampai kayak Lu nyalain begini. gua aja. Diapain ini begini? Jatuh, Kenapa? jatuh di mana? Emang lu mulu ini kita kelakuan lu tolongin mulu deh, nih. kita Emang gara-gara dia mulu. Tolongin nih be nih. Ah, lu kali berdua nih kelakuannya. Kita tolongin marah-marah. Gimana? Kasih bukan. Udah, kita tanya ini nih orang Kenapa ini ini kita. kenapa? Oh, kenapa Kita tahu dia? nih. Hah? Din, lu kok orang lama di sanggar. Hah? Lu kok kenapa bisa ngoncong-ngoncong anak gue? Hah? Tahu lu, gimana Iya, sih Be. segala anak gua lagi lu Iya, mohon maaf, Be, bawa-bawa. mohon maaf, Be, Bu. Bagaimana Iya. ceritanya sih? Lu maksudnya maaf apa bagaimana? Kebetulan tadi lagi sholat asar, ya Kak. Dia orang lagi mau sholat, dia masih lewat aja, Gue masih tahu itu. membunyiin. Gue tahu itu tadi lu ceritain sama maksud gue. Lu kenapa ngoncongin anak gue? Ini mana, Be? Orang apa? Lu siapa? Hah? Lu anak mana lu? Saya petok. Betok. Iya, tuh. Maksud lu? Saya butuh duit. Nah, saya bisa bikin ondel-ondel, makanya saya ajak Bang Ucup. Segala anak gua lu ajak-ajak ngapain sih? Lah iya kenapain? Nggak jelas Ondel aja lu banget nggak sih boleh buat ngamen. Sakral tuh buat orang Betawi, nggak boleh begitu. Gue demen ya, lu bisa bikin ondel-ondel, hah? Bener bisa. Tapi Itu salah ondel-ondel jalan lu, lain. nggak boleh begitu. Cuma buat begituan doang. Ah, ini korbannya anak gue jadinya. Maaf, Be. Sebelumnya ya, Be ya. Minta maaf banget. Ya sekali lagi ya. Yaudah lu ntar masuk sanggar gua aja dah kalau gitu. Lu pinter lu bikin ondel-ondel ya. Mana rumahnya dia? Lah kan di sono rumahnya, Teh. Lah, yang bener lu. Lah iya, kemarin kan kita curug sono itu di ujung. Lalu kerja gimana sih jadi Kenapa sih, hansip? Teh? Lah kita udah jagain kampung, kan udah bener kerja kita. Makanya kalau lu mau jadi hansip tuh yang bener kerjaannya. Iya, lu nggak kayak si bodong ngono. Lah kita kan udah jagain kampung bener udah. Lah kalau lu bener mah jadi hansip mah, bener-bener lu bisa jenek pangkat lu. Emang hansip ada pangkatnya? Ada pangkatnya hansip mah. Apa itu, Teh? Panglima dia. Coba itu. Lah. Emang bener itu. Bener. Hah, enak banget ya. Nah, kita ke rumahnya dah. Sono dah. Lah, lu songong amat. Lah, kita kan nggak tahu. Lah, kan cuma iya. kita yang tahu. Ya udah Ayo dah. Iya. Yuk, yuk. Duluan dah, Teh. Iya. Lu tahu rumahnya ya? Lah iya, tenang. Ah, iya. Lu masuk sanggar gua dah. Waalaikumsalam. Salam. Pak RT. Lah ini ngapa nih bonyok? Maling ya? Lah, Enak aja anak gua bilang maling. Anak gua lu sembarang ngomong aja lu. Lah buset. Begini Teh, anak kita ini diajak sama dia bikin ondel-ondel. Nggak taunya diajak ngamen. Nah dia nih karena lewat orang lagi sholat di musola. Oh, gitu? Dia saking ketakutan jatuh nyungsep. Nih jadinya. Waduh. Mau dikejar sama warga. Oh, udah warga Jadi anak kita keberisikan yang kena ngeganggu. Emang dia nih, ini dia nih gara-garanya dia ini kelakuan. Sama dia nih. Nih samanya nih dia juga nih. Oh gitu. Kebetulan saya mau kemari nih. Ada yang mau saya sampein buat ente semua yang ada di sini, ya. Nah, untuk ondel-ondel dan kesenian Betawi yang lain itu ada, Bang. Izin-izinnya, pendaftarannya ada semua. Iya. Itu. Iya. Jadi nggak boleh kita sembarangan, apalagi ganggu masyarakat. Sanggar kudu didaftar kan? Iya betul Pak. Iya. Sanggar itu harus didaftar dulu semuanya. Ada pembinaannya. Iya. Iya tapi Tuh, lu lagi ya. lihat itunya pada ngamen di Apa gang-gang lu lagi? kagak. Gimana sih? Lah tahan aja jadi orang, kepengenan aja sih lu jadi orang. Ini begini nih. Ngikut aja ngikut. Iya orang mana-mana bebas, kita orang Bebas sini. bagaimana, Orang sini bebas? malah nggak dapet duit, dia mah udah enak aja. Udah Ucup ikut aja gantian. Iya nggak juga begitu, ini kan udah resmi kedaftar begitu. Gimana bikin malu gua aja lu. ah. Baba lu yang kena Oh, ini. seni budaya kalau lu giniin marwahnya hilang. Nah, bener tuh Toh. Apa yang dikatakan bapak lu? Ini kesenian itu ada tempatnya, ada wadahnya. Semua tuh diatur. Benar. Kagak boleh sembarangan. Iya. Ya, maaf ya, be, maaf. Ngomelin lu mulu jadinya. Nah, namanya ondel-ondel itu ada pergubnya. Iya, Toh. iya. Semua udah diatur, ada aturan dan undang-undangnya. Jadi nggak boleh sembarangan ya. Lu Nah, dengerin ini tuh. contohnya di begini nih. Denger lu. Tuh. Ngikut aja lu. Nah, udah ya, kalau udah ngerti, udah paham. Oh iya. Iya. Ah, Pak RT mau jalan lagi terus Oh, ya. iya. Ya, Ya, makasih, Pak RT, ya. semua ya. Ya, Makasih, ya. makasih ya. Kita jalan sih. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih, Pak RT. Ya. Yang salah. Ah. Kita tanya ini orang. Ngapa emang kau segala pakai dia? Emang apa dia? Ini dia yang tahu nih. Maaf bang, Ini ngapa ini dia? begini Bu, tadi ada sholat maghrib, Terus terus dia masih main aja. Sholat maghrib siang. And action. Dan action. Kita enggak. Action. Nah, nih. Yes. Eh, belum. And action. Roll and action. Ya. Makasih ya. Nah, ntar lu deh. Bang Ucup. Lu kenapa nggak bangun itu, Ucup? Ucup kan galak tos dia, babe adabnya. Roll and action. Tarik. Ya, lagi. Action. Ini udah dapat persekot tau nggak? Ya Allah, Bang, makasih banget Bang itu udah dapet skotnya, Mak. Lah iya tenang aja. Lah iya itu ya. Kenapa anak gua? Lu apain anak gua itu? Ah, gua kagak tahu, lu lihat aja tuh. Gimana sih? Roll and action. Orang mau mancing, disuruh ngurusin sanggar. Enak aja. Action. Ucup nih ada job nih. Ya apaan? Kita bikin ondel-ondel. Ada pangkatnya Hansip mah. Apa itu, Teh? Panglima dia. Coba itu. Lah, Jeleknya apa yang kurang? Lah buset. Lu periksa gua, jeleknya di mana? Kan full jelek gua. Kok yakin gini jadi?